Diyos maray na hapon tabi sendo kabos mga tugang and welcome na naman sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Sabado, petsa 11 kang bulan ning Enero 2025. Mga tugang sana yung kamo sa maray na kamugtakan, medyo baga naggayong-gayon na ang sa tuyang panahon. Bako nang gayon mauran, medyo nagpapahiling-hiling na nga ni ang init. At sana dagos-dagos na inihong magayon ang panahon. But anyway, kahit sabi nga niya nag-uran o anuman nangyari sa panahon, basta importante yaong kita nagtutubod sa satuyang kagurangnan o sa Tagalog sabi nga sa Panginoon. Kasi hindi tayo niya pababayaan. Anyway, ngunya na aldaw, makakairibat ang giraray ang satuyang tugang na mahari na aktualisin na sa atyan. Sa paduma na sila sa Manila, yung team preaching, walang iba kundi si Brother Jude. Yes, Brother Jude, good afternoon. Yan, maray na hapon po, Father. Yeah, thank you very much sa pagpapaunlak mo na giraray mag-ulay kita kasi tuwing Saturday ang sakuyang ginigibo ay sa tuyang pinipreparar o inaandam ang satuyang mga sadiri para sa Domingo na kung kita magsimba at least aram ta na more or less ang mga babasahon at lalong-lalo na kung anong kapistahan ang satuyang iseselebrar sa susunod na Domingo. Sa aga, Enero 12, at sa tuyang iseselebrar ang kapistahan ng pagbibunyag sa kagurangnan. So sa tuyang pag-urulayan mga tugang ang manunungod sa bunyag. Alam mo, Jude, minsan si Pope John Paul II, ngayon na santo na, hinapot siya. His Holiness, sabi kay itong nagkapot sa iya, ano ba ang pinakamahalagang araw sa buhay ninyo? Kung haputong ko kamo din, ano kaya ang pinakamahalagang araw sa buhay ninyo? Ang sabi kay ito naghapot, ito ang pinakamahalagang araw ba sa iyo, Pope John Paul II, o ngayon na santo si Saint John Paul II, yung bang ikaw naging Santo Papa? Ang tugon niya, ang sabi ni Pope John Paul II, hindi yon. Nung kayo naging obispo, hindi rin anak. Kailan po ba masasabi mong yan ang pinakamahalagang araw sa buhay ninyo? Ang simbag ni Pope John Paul II, Jude, sabi niya, nang ako'y bunyagan. Kasi yung pinakamahalagang araw sa buhay ko dahil ako'y naging ganap na anak ng Diyos. Nung tayo bininyagan, kaya tayo naging anak ng Diyos. Kaya naging miyembro ng simbahan at pinatawad ang ating mga kasalanan. So, sa tuya mga tugang, kung haputunta, ano talaga ang pinakamahalagang araw sa buhay ng sarong tao? Yung bang siya isinilang lang dito sa mundo o isinilang siya sa buhay na walang hanggan? Isa yan mga tugang ang paghurup-hurupon tata magayunin mga tugang. Siguro kamo ay nabunyaga na. Ako dahil ko malilingawan ini Jude. Kasi ako nabunyagan dahil kuman aram na ako pala mauordinan sa date na iyan. Naordinan ako June 29. Nang hiniling ko, importante baga, pag maordinan ka, hilingin mo man sutong baptismal certificate mo. Ang nahiling ko, June 29, 1958, ako pala nabunyagan. Kaya nga, tama-tama, bunyag sa ka-ordination, sa kuyang isineselebrar. Kaya pag sinelebrate ko ang sa kuyang ordination, sineselebrate ko rin ang sa kuyang pagiging aki ng Diyos at ministro ng Diyos. Yun. So, ikaw, Jude, naramdaman mo kung kasuring ka na bunyagan? Iyo po, naramdaman ko po. Ako po nabunyagan kang December 25, December 25. Talagang Pasko po. Talagang Pasko pala. Yes po. So, di mo talaga malilingawan. Iyo po, di ko po malilingawan si bunyag ko kasi
talagang special na aldaw, as in of course sineselebrate kang gabos, ano po. December 25, siguro talaga panahon kayo ito na, sige, pabunyagan na ng aking iniho ta. Opo. Christmas, Opo, sa hiling ko man po, kang time na ito, garo igwang binyagang bayan sa parokya, kaya nabunyagan po ako. Saan ka nabunyagan? Ako po nabunyagan sa Libmanan Katedral. Sa Libmanan Katedral, oo. Yes po. Pero siguro nalingawan mo na kung alam mo kung si siya nabunyag sa imo. Tanda ko pa po eh. Tanda mo ba? Pero naligaw ko si pangaran. Ako man, garong, actually, nalingawan ko man sa pangaran, pero ang importante, so date baga kan sa tuwing pagkabunyag, importante ito. Iyo po. Oo, so, pero ang Paris Priest ka ito yata, kung nakakaano, kung si Father Pedro Oliva. Oh. Garong iyo, ganun nahiling ko, Pedro Oliva ang nagbunyag sa kuya kaya itong panahon. Kaya ko mo talaga malilingawan iyan. Yon. So sa tuyang pagurulayan Jude ang manunungod sa bunyag. Pero siguro bago ta pag-ulayan iyan, basahin ko muna ang ebanghelyo para sa aga. Ang ebanghelyo sa aga hali sa ebanghelyo ni San Lucas, chapter 3 verses 15 saka 16, 21 to 22. Ini po ang sinasabi. Nanadabik noon ang mga tao at nag-isip-isip ang lahat kung hindi nga si Juan ang Mesiyas, at sumagot si Juan na sa pagsasabi sa kanilang lahat, nagbibinyag ako sa inyo sa tubig, pero dumarating na ang isang mas makapangyarihan sa akin na hindi ako karapat-dapat magkalag ng tali ng kanyang mga panyapak. Sa Espiritu Santo at apoy niya kayo'y bibinyagan. Nang mabinyagan ang lahat ng tao, nabinyagan din si Jesus at nabuksan ang langit habang siya'y nananalangin. Buhaba sa kanya ang Espiritu Santo sa pangkatawang hugis ng isang kalapati at narinig mula sa langit ang isang tinig, ikaw ang aking anak, ang aking minamahal, ikaw ang aking hinirang. Mga kaibigan, iyan po ang ebanghelyo na marinig natin bukas. Madadangugta tungkol ini sa pagbunyag kay Jesus. So Jude, mahapot ko sa imo, ano yung klaseng bunyag na inihong sinasabi ng bunyag si Kristo sa bunyag taman? Ano bang kasi mahiling ta, si Kristo day mambagang kasalanan man ta, day man siyang kasalaan. Iyo po. Masasabi na si Kristo nagpabunyag kay Juan. Ano sa imo ang take mo duman? Ang pagkakaiba po siguro kang bunyag kan sa tong kagurangnan, asin sa bunyag na sa tong inako sa simbahan, is ang bunyag po na inako kan sa tong kagurangnan sa ebanghelyo bako pong sakramento. Kasi ang sakramento tigahali si sa tuyang original na kasalan, aram ta po na ang sa tong kagurangnan mayong kasalan ta sa Dios, kundi iyan po sarong tanda na ang kagurangnan binunyagan ang tubig na kung saan siya tiglublob, pinabanal niya. Kaya Ayun. tubig ang ginagamit sa tuya sa pagbunyag. So ginamit ni Juan Bautista na pagbunyag ni Kristo bakong araw ketong pagbubunyag sa tuya. Iyo po. So sabi mo nga na ang bunyag ta sakramento, pero subunyag ni Kristo bilang tanda. Yan bilang tanda po. Parang tanda na nga na iniho na sabi nga ketong inaalok kasi baga ni Juan Bautista na pagsisihan ang mga kasalaan. Yan ang pag-alok ni Juan Bautista. At si Kristo mahiling ta na misigani dahil siyang kasalaan, nagpabunyag man siya. Yes po. So ano ang take mo duman na deman si Kristo kasalaan pero nagpabunyag siya? Ano kaya gusto sabihin kay ito na
nagpakumbaba, ano sa emo? Yan, para po sa kuya, iniyo po ang pagbunyag kan sa tong kagurangnan, ini po tanda na digdi tig institute o tigpundar kan sa tong kagurangnan ang sakramento ning bunyag. Ano po sa paagi niya bilang sarong tanda, bilang sarong ehemplo, ano po na siya mismo maski mayong kasalan nagpabunyag siya. Asin nga mabisto siya kan taho. Nadangog taman po sa satuyang ebanghelyo ano na ang langit nagbukas asin nadangog ang tingog kan Ama asin nagbaba ang Espiritu Santo. Iyon, magayon talaga na sinabi mo rin kasubago na iyan isarong tanda. Kasi ang mga sakramento baga magiging tanda ini. Ano? Iyo Ini po. babalik kita giraray Jude sa tuwing ulayang giraray inihong magayuno na selebrasyon sa kapistahan ng pagbunyag kay Kristo. Babalik kita may giraray. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Balik po kami giraray sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP at kaibahan tapo ngunyan si Brother Jude OP na yaon digdingo niyan sa Legazpi pero sa atya na hapon nga ni mauli naman sila sa Santo Domingo, Quezon City duman sa endang kumbento so Jude ipadago sa supig urulayan tang marugad kini sa pagbunyag kay Kristo ining sabi mo nga ni si Kristo dahil mang kasalaan pero nagpabunyag siya na nagiging parang modelo sa tuya modelo
na si Kristo na yung kasalaan, pero nagpasakop siya. Ano? Iyo Pasakop po. siya na sabi nga ni, di ba na si Juan Bautista, sabi nga di ba ka sa ebanghelyo na may magbubunyag, ano sabi niya? Na may magbibinyag. Sabi niya na ako ang mayroong tawong may makapangyarihan sa akin. May isang mas makapangyarihan sa akin. Ano? So yun. So in other words, binibisto digdi ni Juan Bautista na bako siya naman makapangyarihan, kundi may mas makapangyarihan na ining bunyag na iniho na itatao ni Kristo na magiging sakramento. Yan, iyo po yan. So, pag sinabi mong sakramento, Jude, di ba? Sabi nga, ito ay mga tanda. Iyo po. Tanda na ano. So, ang primerong magayunong kasi pag hiling-hilingon digdi sa bunyag nini, na kita, sabi nga kay itong istorya baga ni Pope John Paul II, kita naging mga aki ning Dios. Maging miyembro kang simbahan at iyon pinatawad ang satuyang mga kasalaan. Ano? So, Jude, gaano ka importante ang bunyag sa sarontawo? Iyo po, Father. So, importante pong maray para sa satuyang Kristiyanong Katoliko ang sakramento ng bunyag. Inot po, dyan po kita nagiging miyembro kan simbahan. So, officially, we become members of the Catholic Church. Kapag kita nabunyagan, asin bako lang miyembro kan simbahan, alagad kita nagiging aki kan Diyos, igwa kitang karapatan na apo doon bilang aki kan Diyos, sa pagbunyag, bako lang kita nagiging miyembro, nagiging pamanaman sa to ang kahadian kan Diyos. So, yan nga ni po ang inaapod tang Sacrament of Initiation. So, yan po ang pinakainot na sakramentong sa tuyang inaako. Ini pong sakramentong ini hinahali ang original na kasalan na sa tuyang namana ki Eva asin ki Adan. So, itong sinasabing sakramentong ito, o itong binyag ni Iniho, magay na pagurupurupun kasi dumang kita nagkakaigwa ng, sabi nga, identity. Yan, opo. Alam mo, Jude, kasusarong banggi, nanood ako ng Netflix. Ang pinanood ko itong Overcomer. Magayon ito, tungkol ito sa isang babae, aki na babae na may ama, pero talagang, runner siya. Pero ang hapot sa iya, who are you? Sino ka? Pero alam mo, magayon sa simbag niya kitong na-realize niya na I'm not a runner, but I am a child of God. Magayon kasi pag hinapot ka mo mga tugangon yan, sino ka? Ako pag hinapot ako, sino ka? Hindi ko sasabihin, ako pare, hindi naman hindi, ano yun? Hindi, sino ka? Your identity. Kaya nga sa bunyag, mahiling ta mga tugang, yung identity. Na tinataw sa tuya na pag ang sarong tao na bunyagan, siya nagiging aki ng Diyos. Iyo po. Nagiging aki ng Diyos. Kaya ini sa tuya na dapat daipaglingawan ini, aki ako ng Diyos. I am a child of God. Yan, opo. At bilang aki ka ng Diyos, siyempre magayon na siguro pagirumdum Jude sa mga magurang, ang mga aki nindo, bako sa lang aki nindo yan. Kundi aki ng Diyos. Kaya dapat sabi nga ni, ano ang gibuhon Jude sa mga aki, sa mga magurang, ano ang dapat gibon para ang sa inyong aki, hindi lang nila maging aki, kundi aki ng Diyos. Ayan po. So, kaipuhan, sa mga magurang po na nagdadangugon niya na, pabunyagan ta po ang satong aki sa simbahang Katoliko. Asin, pag siya nagdakula, tukdoan kan sa tuyang pagtubod. Iyon. Yan. Tukdoan. Kasi minsan, mga aki, aram nilang
ibang mga bagay, pero mga G da eh. Yan, iyo po. Oh, Nalilingaw mga G. marunong nga ni Susarong aki na magkwenta. Alam mo yun ang kwenta niya. Sabi niya, anak, magkwenta ka nga. Count ka nga. Sabi niya, King, Queen, Jack, Alas. Marunong nga kasi yung pala baraha. Baraha pala. Pero hindi totoo hindi totoo mga G. Yan. Kaya sa mga magurang, magayon talaga sabi nga ni Brother Jude, na dapat ang mga aki padakulaon sa pagtubod sa Diyos. Ayun. Iyo po. Kasi ang bunyag kasi bako sa naman certificate. Oo. Yes, opo. May certificate kasi akala ninda kasi oo. Istorya mo nga itong kuhan, may istorya ka Jude eh. Opo. Oo. Ikaw kayang istorya na may sarong ina dapo na nagduman sa simbahan tanganig pabunyagan an sa iyang aki na 7 taong gulang na. So hinapot siya kang padi, no? Ano to ta ngunyan mo palang pabubunyagan ang 7 taon na. sa imong aki, no? 7 taon na. 7 taon na siya. So kaya po kanya ng iparehistro as in magklase, no? Maglaog sa Wala, eskwelahan, grade 1 na. mag-enroll. Mm. No, kaipuhan po ng birth certificate, yung nga ang simbag, po, kaipuhan ng birth certificate na makukuha sa munisipyo, no, sabi po kampadi. So, kaya sabi po duman na ang pagbunyag, bako lang sa ng, documents, kumbaga, yun po ang sabi sa istorya duman na. Ninhulita, kaipuhan na mag-eskwela, kaipuhan ng requirements, kaipuhan birth certificate, baptismal certificate, mabubunyagan na so aki. Po. So, yan ang nagiging mindset na minsan. Iyon po ang sinasabi kang istorya na pabubunyagan niya na si aki niya 7 taong gulang na. Dahil sa birth certificate. Parang papel lang. Opo, papel lang For the siya. sake of requirement. Yes po. Alam mo mga tugang, ang pagpabunyag, hindi naman dahil for the sake of requirement. Ang importante kung kaya sabi nga kung ang nanay, tatay ay pwede na magduman sa simbahan so aki niya actually mas maganda nga ni in first month na yan Yes po. papabunyagan ang aki kasi hindi lang for the sake of the requirement kundi ang importante maging aki na tulos siya ng Diyos. Yan, opo. Kasi minsan may mga pinapahaloy pa. Sasabihin nila, ay day pa kami kasi father ning ko yan. Panghanda na parang pag magpabunyag, day pa kaming kwarta. Kasi minsan ginigibon nila, day kwarta, kaya day pa magpapabunyag. Saka na lang daw magpapabunyag pag igwaning kwarta. Mga tugang, ang pinaka-rason kung dahil ikaw magpapabunyag ay dahil sa na ikaw ay magiging aki ng Diyos. Yan, opo. So, abo ba nindo so mga aki nindo maging aki ng Diyos? Saka, ang Jude, yung kaligtasan, di ba? Yan po. Yan, Pag mahal pinaka-importante. mo ang sarong tao, gusto mo siyang maligtas. Kaya, yan ang siguro pagirumdum mga tugang sa mga magurang. At siguro din sa mga nagpapabunyag, o sa aga, Lunes, Domingo, may magpapabunyag. Yan, igo po. Actually, yun nga ngunya na hapon, may bubunyagan din ako. Oh. So, importante sa pagpabubunyag, mga tugang, so, mga lalaki, so ama, dapat mag-attender. Yes po, kaipuhan yan eh. Kasi ang iba din nag-attender. Iyo po. Nasa luwas lang kan simbahan. So ama, minsan, ama, as if na ang aki nangyari na isilang siya na walang ama. Yan. Po, arke maluwas eh. So mas magayon mga tugang na sa bunyag kasi ito nga ang bunyag kasi yung sa community yan, is an act of community. So sana yung nanay, tatay, yung mga ninong-ninang mag-attender. Kaysa ang nangyari kasi sa bunyagan, handaan. Yan. Pwede bang mga tugang na may bunyagan na dahil handaan. Ang importante na ang mga aki na yan
maging miyembro ng simbahan at lalong-lalo maging aki ng Diyos. And ibabalik kami girarin tabi ni Brother Jude. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, kapalibutan ta at tamanon ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Katugang, balik po kami giraray sa programang Maray na Hapon with Father Butz Bombase, OP. Nakaiba ko po ngunyan si Brother Jude, OP, nasa rong akurista o student brother ng Dominican, at sa tiyan nga ni mauruli na sinda sa Manila, pero at least bago siya maguli, makapaghiras man siya sa Indo o sa Satuya, sa Satuya pag-urulay manunugod nga ni sa bunyag, mga subago pig-urulayan ta mga tugang ang mga magurang dapat talagang mag-attender sa bunyag, dahil sa nasutong babae o so nanay lang ang nag-attender, kundi so naggabos na pamilya mas magayon kasi it's an act of the community. Magayon mga tugang na sabi ulitin ko mga tugang na ang bunyagan ay hindi po handaan, kundi ang bunyagan ay walang iba kundi ang pagtanggap natin na ang Diyos ang ating Ama, at kita ang nagiging mga aki ng Diyos. Okay? So Jude, napag-ulayan ta kasubago ng importante ang bunyag, dahil ka pwedeng maligtas, dahil ka pwedeng masalbar, kung dahil ka bunyag. Iya po. So, ano mga epekto kayan? Bakit ang mga pag-usapan na lang ngunyan sa itong bunyag tata? Ining bunyag ni Kristo, nangyari ito, parang panalmingan ta. Panalmingan. Si Kristo mismo, naging modelo na sabi nga, dahil siyang kasalanan mana, pero nagpabunyag siya. Ano ang mga epekto kang, nagpabunyag ang sarong tao? Okay po. So, ini po ang kaipuhan tandaan, na kitang mga binunyagan. Ini po ang mga inako ta na epekto kan kita binunyagan. So, araw kan sinabi ko po, subago, minention mi po na ang bunyag po, sa bunyag, inaako ta, ang pagiging Kristiyano. Nagiging Kristiyano ang sarong tao, nagiging miyembro kan simbahan, nagiging aki kan Diyos. Asin urog po sa gabos, kapag kita nag-ako ning sakramento ning bunyag, so igwa na kitang access sa gabos na sakramento.
Igo kitang access sa na mag-ako ning kumpisal, mag-ako ning banal na komunyon, ano po. So data man pwedeng pagsabayan ang sakramento ning orden tsaka ning matrimonyo, ano po, mapili kita diyan, igo kita diyang access. As in, of course, sa oras kan sa tuyang kagadanan, as in kung kita may hilang sakramento ning ano po, pag-ulyo. Ayan. So igwa kita diyang access once ansaron tao na bunyagan. Ano po? So yan ang epekto takayan. As in, urog na pinaka-importanting epekto kapag kita nag-ako ning sakramento ning bunyag, ano po, itong inaapod tang sanctifying grace o itong grasyang nagpapabanal. Ano po? So yan nakuko ata po usually sa aldaw na inako ta mismo ang sakramento. Ano po? Yan po ang buhay, yan po ang grasya na kita may kakayanang maging banal. Ano po? So bako ining panghabang buhay, alagad pwede ining mawara sa sato kapag kita nagkasala, kapag kita nagkaigwang mortal na kasalan. Yan po. So, importante talaga ang natatanggap o naaako sa bunyag ay ang buhay ng Diyos na ang buhay, ang grasya, walang iba kundi ang buhay ng Diyos. Yan ano? po. Opo. So, nagkakaigwa kita ng buhay. Hindi lang buhay digdi sa daga, kundi igwa kitang spiritual life, ano? Or Iya the po. grace of God, the sanctifying grace of God. So, ang buhay ng Diyos ay tinatao sa tuya. Yan, Ano? iya po ang meaning. Kaya sa tuya talagang atamanon ang buhay na iyan, ano? Kasi sabi nga ni Brother Jude na ang buhay na yan pwedeng mawara yan kung daita asikasuhon o daita alagaan. So, pero Jude, meron pang baga sa bunyag. Magayon siguro sa tuya man repasuhon inihong pagbubunyagan baga bago bubuhusan ang sarong aki o bubunyagan ning tubig, hinahapot mo na siya. Yan, Ano, iya hinahapot po. may mga hinahapot kung number 1 pagtalikod sa kasalaan. Iyo po. Yun. Yan. Kasi ining importante sa bunyag yung actually mayroong tatlong promises yun na sinasabi na magayon itong pagirumdum giraray sa tuya na do you reject Satan? Yan, Ano? opo. Si Inot na hapot. Yun ang hapot na ito kasi hapotong ka, do you reject his empty promises? Kasi ang demonyo mga tugang ay papangakuan ka ng mga bagay na hindi nyo man niya tutuparin sapagkat sabi nga the devil is a prince of lies. Ano? Kasi nungalingan. Iya po, Mahilig na yan. mangbula lang. Kaya nga, then after that, do you believe in God? Okay? Do you believe yung mga yun? Kasi may ano yan unang-una i-renounce ta ang anumang maraot at the same time sa tuyang aakuon ang mga marhay na walang iba kundi ang sa tuyang pagtubod. Ano? Iyo po. So magayon talaga na siguro iparumdum ini na kita mabuhay ayon sa grasya ning kagurangnan. Iyo po. Ano, sa Yan. grasya ning kagurangnan, lalong-lalo na yung nga sabi at alagaan yung sanctifying grace na ini. Pero Jude, paano maalagaan ang sanctifying grace? Yung buhay ng Diyos, paano kaya sa sarong tao maalagaan ito? Okay po. So, nganig mapangatamaan ta ining inaapod ta pong sanctifying grace. So, inot ang sinasabi po sa to, na kita maglikay sa gabos na okasyoning pagkakasala. Ano Yun, po? maglikay. Maglikay Oo. po kita dyan. Hindi yung tukso layuan mo ako. Yan. Hindi ako ang labanan ko ang tukso. Yan, labanan Hindi ng pwedeng tukso. Layo kasi ang tukso hindi naman talaga lalayo. Totoo po. Tayo ang dapat lumayo sa tukso. Opo. So, yung sinasabi mo, maganda yung sinasabi mo na parang kita mabuhay na aayon sa kagustuhan ng Diyos, dapat sabihin na talagang labanan ta ang tukso, pagkatapos lumayo sa tukso, yun, Yan. maglikay. Maglikay talaga Opo. kasi sabi ka ito nanay ko, likay aki ko.
Yan, opo. Maglikay ka, aki ko kundi ka maglikay, baka mapunta ka sa hukay. Di ba? Totoo po, no? naman kasi, Totoo. Kundi mga aki, dapat ano ka, baka madapa ka. Ano? Opo, yan. Kaya maglikay. Tama. Magayon na sinasabi mo, Jude, na magayon iyan na sinasabi na parang maataman ta ang buhay na sa tuyang natanggap sa bunyag, dapat kita maglikay. Iyo po. Yun, Yan. likay. Ano pa ang magayong Opo. As in, maglikay? maglikay, as in, pangatamanan ta, ano po. So, kita bilang tao, aram ta na, igwa kitang kaluyahan, bukod po sa paglikay, dyan ta mahihiling na ang Diyos naghihiro sa satuyang buhay. Ano po, na sa satuyang paglikay, kaipuhan tang hagadon ang grasya kan kagurang nan. Dyan po malaog ang grasya Ay, sa yung paglikay. sinasabing actual grace. Yes, ang actual Ay, grace. yung sinasabi na maghagad ka din tabang. Yan, iyo po. Kasi siyempre, ikaw aki, dahil mo talaga aram, kaya may ama ka na pwede mong madudulukan. Iyo po, Kaya yan. sinasabi nga ni talaga perming mga G. Yan, opo. Sa paglilikay ta, perming mga G at the same time sinasabi talaga na yun nga ni, perming kaibahan mo ang sa imong ama. Yan. Yun. So, importante mga tugang na daita talaga bayaan. Ano? Kasi minsan binabayaan ta ang sa tuwing mga magurang. Dapat sa tuwing atamanon, ang sa tuwing magurang, sa paagi ning pag-apod sa inda. O sa pagbisita, bako niyo. O sa Diyos iyo man, apodon ta permi ang Diyos sa tuwing mga pangangaipon na di magpakita maging dependent. Yan, opo. Independent pala. Independent. They have to dependent. Kasi ang aki baga, perming nakadepende yan sa ama. Ano? Sa kayang pagtubod na iyan. Ano? So, yun. Maglikay, mga G. So, ano pa ang masasabi mo, Jude, na parang ang grasya ng Diyos magtalubo sa sa bunyag? Ano po? Siguro po, ang sarotang masasabi is, parigunon ang pagtubod. Ano po? So, Pasarigon. Ano? pasarigon tang maray. Kasi, minsan, ini po naririsa ako kapag pakatapos ng bunyag, no, garumayo na. After kayan, mayo nang nangyayari. So, sa importanteng pong maray na mapapariguntaan sa itong pagtubod, kung iyan sa tuyang aadalon, kung yan sa tuyang aaramon. Ano po? Kaya po sa mga nagdadangog sa itong magurang, sa mga teacher, sa mga katikista, importante pong maray na ang sa tuyang mga aki, ang mga hobinis ngunyan, makanood, ano po, ning sa tuyang pagtubod. Ayan. Kasi, daita masasabuhay, dai kita makakalikay, no, sa pagkakasala. Daita mahahagad ang grasya kan kagurangnan kung kita, dai nag-aaram sa satuyang pagtubod, sa satuyang katolikong pagtubod. Ano po? So, magayon sinabi mo, Jude, na katikism talaga. Iyo po. Anyway, sa pagbalik ta, sa tuyang ipadagos, ang parang malikay at the same time mapatalubo ang grasya na tinanggap ta sa bunyag, siguro kay po talaga pag-adalan. Babalik kami girari ni Brother Jude pagkatapos kan mga pagirumdum. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Tuhod, siko, baywa, aray! Pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na. Kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw.
Mabibili ang Artesin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalagang paalala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng Artesin. Ang Artesin ay undenatured type 2 collagen at metosulfonol methane supplement na maaring makatulong protektahan ang kaso-kasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kaso-kasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng Artesin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kaso-kasuan. Mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang Artesin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Mahalagang paalaala, ang Artesin ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mabibili ang Artesin sa Mercury Drug, Watsons, South Star Drug, and other leading drugstores nationwide. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataunin pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! There's no time like the present to serve the Lord. Enjoy, serve the Lord right now. Serve Him today and tomorrow, eternal the reward. There's no time like the present, serve the Lord. Tugang, dumako na po tayo sa last part sa tuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP at kaibahan tangunyan pa rin si Brother Jude. At sa tuwing nga, kasi bago na pag-usapan na lalo na paano patalubuon ang grasya na nakamita sa bunyag. Kasi bunyagan kitang Katoliko. Sana hindi lang nominal Catholics, kundi active. Active Catholic. Kasi ang sa tuyang pagiging Kristiyano o pagiging anak ng Diyos, dapat aktibo. At ang sa pagiging aktibong ini, sa tuwi talagang isinasabuhay. Isinasabuhay. Pero sabi nga, parang masabutan maisabuhay tang marhay, kay puhang pag-adalan. Iya po. Minsan baga nangyayari, ay, kadaklan sabi ko nga itong nangyayari, sorry sa tuwi mga tugang na may dadadawag kasi araw kay ni na siya hindi talaga Katoliko. Kasi Katoliko, lito. Kasi nalilito na pala siya. Kasi hindi siya pala nag-aral. Yan. Kasi dapat talaga, pag-adalan iyan. So, Jude, gaano talaga importante ang pag-aadal
bilang isang Kristiyano. Kasi di ba, ining actually nga sa bunyag, may pre-baptismal instruction dapat iyan. Iyo po. Minsan kasi may mga seminar, ay aramin na yan. Ang problema kaya, para bang nagiging, ano lang ito, sabi ko nga, parang celebration na basta for the sake of it. Yes, opo. Ano? So, importante, gaano ka-importante talaga ang pag-aaral sa yung katikismo? Opo, yes po, Father Boots. No, very important po na mano dantaan sa tuyang pagtubod urog ng gayo bago magpabunyag asin pakatapos po kang bunyag. Ano po? So, day po dyan natatapos gabos. So, sa mga mapabunyag po, syempre, lalo na kung ang sa itong pabubunyagan, umboy pa. So, dapat po sa mga magurang, sa mga ninong asin ninang, mag-attender kadtong seminar. Tadyan po igwang magkakaigwan ning katisismo manunungod sa sakramento ning pagbunyag. Ano po? Bako sa nang maduman, mapabunyag, ma-celebrate, no, matubong. Pero, nakakamundo pong isipon, no, na dainin da aram kung ano si ginigibo ninda. Ano po Yun. pag hinapot Mga nindo? obligasyon kang mga magulang, obligasyon ka ninong nina. Yan. Hindi Opo. obligasyon lang tuwing pag December, magbigay ng regalo. May pakimkim dapat. Bako sa na iyan, kasi ang importante mga tugang, na ang mga tinubong nindo, o aki nindo, o inaanak nindo, sana maturuan na maging makaarog kay Kristo. Yan, iyo po. Ang importante sa pag-aadal ng katikism kasi minsan kulang kita talaga sa sabi nga evangelization, katikism kasi ang sabi ninda, tama na ang aram ko tungkol sa arog kay ni. Iyo po. Pero yan. dapat aramon ta kasi for example, who is God? Yan. Opo. Yan. Why did God create you? Opo. Yung 10 utos ng Diyos. Yan. Yung sakramento, yung 7 sakramento, yung mga dasal. So yung pag-involve sa simbahan. Iyo po, yan. Kaya po ang pong maray yan, no? So, kaya po sa mga magurang na nagdadangog digdi, no? So, sinda po talaga ang may kapangyarihan dyan, no? Na i-form ang sa indang mga aki sa satuyang pagtubod. Ano po na in an early stage, tukdoan po sinda, manunungod sa tuyang pagtubod. Ano po, kasi tanganing pag nagdakula, pag nabunyagan, no, daitulos, madara, kamunduhan, asin kasi kung anong sasabihin ang pang iba. mundo kasi ang problema yun nagiging sagabal ngayon. Katingnan mo, pag ang tao talagang lumaki o nagdakula sa pamilyang may hindi lang takot sa Diyos. Yung takot sa Diyos tama din, maganda kasi yung takot sa Diyos, pero yung pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa ay magayon ang pamilya. Iyo po. Kasi kung haliunta na ang pagmamahal o sabi natin na ang takot sa Diyos, kasi ang mga aki parang lumalaki na wala nang Diyos eh. Iyo po. So yan ang nangyayari ngayon. Sana magayon manggiraray sa mga magurang na talagang sabi nga hindi lang ituro kundi ipahiling din. Yan, ipahiling po by example. By example kasi magayon magajud ang mga aki kay iba-iba sa pagsimba. Iyo po, yan. Miski sana ito ang problema kay baga pag medyo nagdarakula na pag high school na ay nag-iiba duman sa mga magurang. Opo, may yan. mga magurang din naman kasi di nagsisimba. Ay totoo po. Oo. No? Talagang kaipuhan may ehemplo kang magurang, no? Sasabihin ka tatay, magsimba na ka mo. Siya di masimba. Opo. Masabi pa nga ni minsan si magurang, isimba na lang nindo ako. Yan. So, dapat talagang magpahiling na maray na ehemplo ang mga magurang. Parang mamuhay kitang bilang Kristiyano. Kasi ang nangyayari ngunyan, kadakol ng mga Katolikong bunyagan, hanggang bunyag lang. Yan. Daing kulang sa sasabihin natin na yung lifestyle, Christian lifestyle. Ang importante talaga ngunyan, yung Christian lifestyle. Anong ibig sabihin ng Christian lifestyle? Yung pamumuhay Kristiyano. Yan, opo. Yung pamumuhay Kristiyano
na may aram tungkol sa pananampalataya. Kasi minsan baga may nangyayari, bakit ka nagpapangadji? Bakit ka nagsisimba? O bakit ka nagtatabang sa simbahan? Bakit ka ang mga arog ka na kung di mo aram talaga iyan, parang manlalamig ka. Iyo po. Yan. As in, itong ginigibo mong mga serbisyo, garo mayo, no? Garo mayo siya. Kaya ang importante talaga, kita mga bunyagan, kasi pag urulayan talaga nini yung bunyag, sa satuya, arugon ta si Kristo. Nang si Kristo binunyagan, ano ang nangyari pala? Balik kita dumasa. Pagkatapos ng si Kristo binunyagan ni Juan Bautista, ano nangyari? So yan. So pagkatapos bunyagan kan sa tong kagurangnan, siya nagtukdo. Yun. Nagpuon. So yan magayon mga tugang na yung baptism, yun ang the beginning of his public ministry. Yan. Opo. Magayon mga tugang na yung kita na bunyagan, na dapat na kita, sabi nga ni na, sa buhay ta naman o maihiras taman ang sa tuyang pagtubod sa ibang tao. Totoo po. Yan. So magayon ng mga tugang na dahil kita tabi mabuhay na nominal Catholic or nominal Christian or simply bunyag ka pero hanggang bunyag sana. Yan, totoo po. Ang importante buhay. Kasi sa bunyag mga tugang, itinataw sa tuya ang buhay ng Diyos. Ngunyan, ang importante, pakinabangan ta ng ngunyan sa buhay na itinaw sa tuya ng Diyos. Ngayon, Jude, ano ang paghurup-hurup mo sa pagsinabing pakinabangan ta ang buhay na tinaw sa tuya ng Diyos? Anong gigibon takaan? Yan po. So pag sinabi tang pakinabangan ang buhay na tigtaw sa to kan Diyos, ibig pong sabihin, tawan tanin halaga. Ibig sabihin talagang pangatamanan ta, as in, isabuhay ta, ipahiling ta sa satuyang buhay, bako sa nang sa tataramon, bako sa nang knowledge, no? Kasi iba sa satuya, no? Madonong na po, tatao na sa Katolikong pagtubod, alagad dai man nahihiling sa iyang pagkabuhay itong sa iyang pagtubod, no po. So araw-aldaw minsan mahihiling tabaga, nagsisimba araw-aldaw, nagpapangadya araw-aldaw, alagad dai ta nahihiling sa ugali, dai ta nahihiling sa gibo. Kaya lugod si mga ibang Katoliko na nang lalamig ang pagtubod, o sa ibang mga tao na di-discourage sinda. Na ini nga araw-aldaw man nga nasimba, arog nga kani ang ugali. Kasi dai niya dai siya tigta-transform kaitong pagtubod niya. Kaya pinakikinabangan kasi. Yan. Tinawag ka Tinawag kita ning ganito, pero pinapakinabangan. Yan, opo. So, mga tugang importante ini, Anyway, inabot na naman tayo oras ng pamamaaram, Jude. Thank you very much, Jude. And have a blessed and enjoyable trip mamaya pag-uwi nindo sa Manila, Opo, salamat po, Padre. Pag-abot mo pag nagdigdig ka giraray sa Bicol, i-restoryahan kita giraray. Iyo so anyway, regards mo kung sisayang isa-shoutout mo. So regards po sa sakuyang pamilya, kay Mami, kay Ate, kay Nini, sa sakuyang pamangkin, kay Jelrin, asin sa sakuyang Duwang Bayaw, si Kuya Raymer, si Kuya Jervis, asin regards man po sa gabos pong nagdadangog, sa Muyang Community, sa Dominican Student sa Santo Domingo Convent, asin sa gabos ko pong mga supporters, prayer warriors na po. Yan. Yeah. Pangadjit na mga tugang na si Brother Jude magdagos-dagos bilang maging padi. Mga perantaon pa kaya, padi naman ini si Brother Jude, isang Dominikanong padi. Thank you very much. Ito po, ginaan si Father Boots Bombasi OP, nagsasabing, we are all a blessing to one another. Keep being a blessing. Thank you and God bless you. Bye-bye.